Miyong. Miyong, no, jadi. Hai, hai, re·ba comment ka·atgine. Guchenga. Mosa GS Vlog mande dongjaengama, da·osa on·atengaba. 1 minute-san ong·pengamo. First vlog, first like ne. First like ne madam, de mitela, Mosa Mix, hi inatenga, hi. Mite ketangna. Mosa Mix meko angasan like ka·ata inatenga. Ong·eba. Mosa SG mi cha·jokma? Gue cha·enga inate, hoe. Ai mi cha·jokode gue cha·aigen, diba mi cha·na skangde gue cha·jawa. Tol·aia, manderangde like ka·jawakone, tol·e aganenga inate. Rakman Mrong, hai attamnam inate, attamnam, Sat Vlogs Mosa Mix togigipasa inatenga. Mosa Mix daily ka·jok, Mosa SG. Oh, de. Oh, na·ade inatenga. Joy Sangma Official da·alde seng·enangma madam inatenga. Da mai baji, 5 baji, oe. 6 baji on·achim. BCH Sangma, hai attamnam inate, attamnam Joy Sangma, good evening madam inate, good evening nang·naba mo madam ra·na beda, biming ra·beda iao, biming beda mekiha. Gue cha·jokode, gue cha·ruetna skaiane. Dua kal·ak nebe na·ne? Hello, official Mosa SG Vlog, sa baksa comment check inatenga, brother inatenga, Mosa Out Vlogs na·an togigipa, ne, mea, suara inatenga. Projit N Mrong, good evening, madam, good evening, nang·naba nita ajo. Like baksa, oh, like, hi, like na, mangmang inatenga, South Vlogs ni rongenga. Kokna Mix TV, 7 like baksa re·bajok, wattamnam natenga. Kokna hai gitalrang dongode angkoba niatbora ripengrang natenga. Mosa SG Vlogs, amde ong·aigenba natenga. Rakman Mrong. Hai, angni gitalrang dongode re·barim, angaba knalo re·anggenba natenga. Hello? Live on·enga. We? Manuna sukchukmang. Mosa Mix, Kokna Mix TV nang·chi re·ange aro lakchake donbajokne like natenga. Prodit M Mrong mi cha·jok, malik malik ku·e cha·jok. Sairo Official. Mosa Mix sa baksa comment check bro. Brother namnikode angkoba dakchakbo brother natenga. Chadambe TV, YT jakkaloba duk man·a, live on·naba mande dongja. Me nang·o nasa re·baijok natenga. Jores nombrang bang·engjokma natenga. Bang·engjokkonde nomlang mo. Nang·ni nomlang. Mosa hai imo angni hai iano angni gital memberrang dongode angchiba re·barimboda majurang nate. Mosa Mix, Koknal Mix TV madam nang·chi re·angahane aro dakchake donbajokne madamchi like natenga. Koknal Mix TV namnikode angkoba niatbora ripengrang, da·o sakgittam mangmang nangengachim cha dokna natenga. Sailo Official, Rakman Mrong sub ka·e donbajokne brother natenga. Koknal Mix TV, mitela Mosa Mix, 24 hours-ko sengbone natenga. Jores soma angchide re·batokjawama natenga. Maikesa comment bon·changjok, aiao. Mosa Mix, hai madamchi namengama nateba namengaba. Nikjengama namako. Nita Ajong Marak, Sailo Official nang·ko knalo niaskagene, niaskagenbane natenga. Prodit M Mrong, Rakman Mrong, comment check ka·bo. Nang·chi re·angjok ada natenga. Jores manderang mi cha·tokengjokma natenga. Mikkawenga. Kravison N Marak, hello abi natenga, hai amchaksa, BT Mix, good morning, madam natenga, angni BT Mix, joksa, Vlogs, emoji, Prodit emoji, mosa, SG, na, arat toking ama, bajirang ara, hai, golpo, romboda, natenga, golpobo, golpobo, aro dakaba dakchakbomo. BT Mix da·alde, ya, gapgnok konde, madam. Maia gapgnok gapja meja. Kadambi TV mosa, SG Vlogs comment check natenga. Wagam dal·ene, wagam, gudal wagam dakangi wagam de. Mosa Vlogs maina angkora ding·a natenga. Ayo, bang chicken de. BT Mix, me·asakbonga sanjokba, madam natenga. Prodit, what hours gapkujama, madam hoe gapkuja. Au, mikkang jausa gapengko nade. Da August, September, September ode gapgen. Rakman Mrong. Hello, Official TV, TV mitela, nang·chiba knalo lenggene, brother natenga. Koknal, Koknal Mix TV. Hai, namnikode re·ba buda. Ripengrang, da·on sakgni nangachim, sotokna natenga. BT Mix, bye bye. Ayo, da·osan bye bye, ang agdok bipalele. Chadambe, angchiba re·ba rimboda gitalrang natenga. Sat Vlog, Mosa Mix, jaba, natenga. Mosa Mix, angara nang·nara mai namgijako daka. Sat Vlog natenga. Rakman, Rakman Mrong, Prodit M Mrong, mitela nang·chiba, knalo, yanggen brother natenga, Prodit, Prodit angade, mamungan, ong·srang kujaba, watch hours an natenga, oh, ong·aigenba mo jamano. BT Mix, emoji. Prodit, Prodit M Mrong, ong·aigenba Rakman natenga. Mikka bang·e wangjoknode. BT Mix, chola saldobo angade niket dongjok. Bao, ha maiko niket dongjok. Io, na·ba tongsrang kasa. Bagan bang·gipani bi·sa. Mi cha·jokma, hoe cha·jokma. Umchaksoa bagan bang·gipani kera mara. Hai, daddy, madam, ya, ga·sujok. Betul na asla, Prodit M Mrong ka ga·suenga. Ga·sue waenga kondemo, na·songchide hoe na waengaba. Sat Vlog Mosa Mix, seng·a dakode sak ka·sranggene, ayau, maisong, songara. Komio, bao, like natenga. Mitela. Komio Sangma, wak, Wak nagum dakade ayo dakde ha. Mikkang mesok jongone. Mosa Mix, Ot Vlogs mai ong·a, angara dake. BT Mix mama bachi re·bakuja ma dake. Nai mamade nomil gital man·engaha. Aban bang·gipani bi·sa. Hai gimesa da·osa nang·ni mikkangko nika dake. O, da·nang. Kero malak gita. Watatpora daria madam bang·a nangjachim datenga. Ba, dakpisa Kerol. Nangkoa dokachakgni na Kerol na·ane. Agan etjawa sala, maina chi araki ang kondolonga. Ini sema mikka waenga, chiraude, inoba waengaba. Kodi M Rong mikkang mesok ja·ode, golpo ga·suja natega ayo. Mosa Mix Ot Vlogs angara, nang·nara mai namgijako daka. Kenja, kenja maija. Rakman Mrong, angchi re·bagipakode gualjawa, angade lekkao segate donenga nate. Homios Sangma, angaba da·osa re·baenga nokchina natenga. O, da·nang kero malakde ong·aigen angaba niari donga rigenok, donga rigen. Ong·aigen. Kero malak. Na·a daria madam na·a natenga. Ong·aiaba mo, maisa. Mai dal·a kattawara. Mosa Mix Rakman Mrong na·a nang·chi re·angahane aro dakchake donba jokne brother like datenga. Series like datenga jok mitela series nang·ni like na kero malak like ka·atjok soitan bimana. Oi, soitan bipana. Soitan bipana jutongbore, dopaka cha·gen sala na·a. Sat Vlogs Mosa Mix sorry natenga. Ayo mai song·token a·songara mo. Dali Mrong like baksa re·bajokde natenga. Dia mitela series volume off ka·srang ka·asani angade wate donasan napaia. Mande kal·enga. Acha, ong·aigen mo. Prodit Mrong emoji, cheers emoji, cheers de walting walting ni botna de. Kero malak, doke nibura na·a, soitan bima na·a, man·ode nate. Soitan bipa na·ko dokna man·jokmade, doke nigen. Rakman Mrong, Mosa Mix mitela nang·chiba nalo, re·anggene brother natenga. Ia soitan bipaba walting waltingo leave on·a ong·ade. Mosa Mix, Rakman Mrong ong·aigenba like natenga. Dalim Mrong, hai angchi member watat nate, hai Dalim Mrongchiba re·angbona sabarang mo. Ianoni saba gital bini gital ong·a re·angba kero malak, kero, hai angchi re·batok, ia soitan bimade watchaengana natenga, watchaengaha natenga. Wae soitan bipachide ade watatjawajok. Namjawaha soitande. Cheers, love plus natenga. Semli Misibi. Iao donga gimesa minggipa, ta·rong cha·e milgipa, angni rani silgipa, ba. Ua mildonggipajok angni mildong mo. Simle Mix TV, mitela rimchaksoa nang·koba, cheri silak natenga, kira marak. Anga basako waltingjok, 9 bajion on·engade. Soitan bima na·a, jorani bima na·a natenga. Soitan bipa na·a, walting on·jama, 9 bajira waltingjamade. Repost video visit natenga. Amde, mitela nakode mo. Cheris TV nang·chi re·angahane aro dakchake inbajokne brother like natia. Cheris re·angahana mo jong Cheris silgipachi re·angjokna. Sat Vlog Samosa SG Vlogs ba·leke roengachimba natenga. Oh. An·senga TV, hai, gimesa abi namengama, oe namengaba. VT Mix mama, mamara slaming gimesade, slaming me·a silbatakon, me·a man·e mingin da·ning natenga. Nang mama silja. Marakrangde silaiado. Ni sangma mande ra·maming, gijaming daka. Kero marak jawarangni on·ako nibo. Wal 11 baji 12 baji on·giparang dongade. Soitan bima na·a natenga. Soitan bipane nikja. Simle Mix TV. An·chingde kataigenmo, milarara. Chabi hoe, an·chingde milarara saba mo. Raigen rakman mo. Mikka waengama, na·songchi abi hoe waengaba. Cheri Samosa Mix simone, salsakode indioba. Member sakgnide down watasranggenba, down watasranggenba aro knal iachi re·anggen natenga. Kero marak iako darangba abi ano ra·nabe soitan bima inbo bajira ayao. Dokachakgen a soitan bipan a rimring lulu da·si rimringni lipu re·angna wachim man·jajok. Bakan dakple man·ja. Dalim rong, ire·ade re·anga. Changsade, maibakon bichinet namjakon. An·senga TV hai angchi iba buda. Salgipone re·angskana nate. Aimi Roksam hai waltingnam Motu. Oi Motu. Ia Motukoba dakchaketbo. Iaba chingming dongnagipa iaba mo Ami Raksamba. Chingni songo songdongnagipasa bidi bajeng dongani. Ami Raksamde An·senga TV da·a chonnikabo, sangmarangkoba namjaha bisongde natakeba. Prodit Emrong emoji on·atenga. Comment ka·bode maisa, VT Mix, mai silja, mai silja, sila na·asa, silsrangja natenga. Siljameja? Mosa Mix indakpile angkora chonnikenga, mande ska natenga. Samosa chonnikenga angkora, ayo. Rimring chame, hai nasa. Neng·ari, dikari, na·aba natenga. Ao, neng·ja mingja mo. Miss Sanjita, hello, atamnam Mrs. natenga, hai atamnam Raksam. Me·a buda dakonga manderangna na·aba natenga. Asla, dakjameja, bikona kata nang manderangna buiakan gima. Kero marak chonnikbo man·a dipate ia soitan bimako. Soitan bipa dongbone na. Mosa Mix, Gimesa Mix TV anga. Gimesa Mix TV angna ka·sachakbo nate. Aya, maiki ka·sachakdonga nara angkoda. Lipot mitingrango maiki ka, nakode ino dongade ka·sataigenok. Ne, jajeng nabe. Rakman rong. Ni cha·jokma, bajurang natenga, Prodit Emro, emoji, kero marak hihi katnade, katnabe jip dongbon a. Cheri Mosa, Mosa anga Cherish TV, anga chanchia io, Cherry ingipako ia Cherish ong·na nanga ine chanchia ro, in right angni chanchia ong·a ia. Cherish TV da·o nang·ko niaskaengane, da·o AC ge·sachiba niatkugen da·on inatenga. Jongniksrang, yo, 20,000, aro yo, chanamjajokade. Like abi mildom nate, de, de, jong mitela, Miss Sanjita, nirangde cha·man, ning·manjokma natenga. Kiran Marak, dokan re·angkuna Soitan bima anga natenga. Ma mikka wajani Soitan bipa na·simside, Niksrang mi minokjokma, mai bijak minoka, narabi natenga. Mide minokjok, gumda song·a, amio Raksam. Sakgni, sakgittamrang re·babora, ripengrang gualjaoba natenga, hai amio Raksamchi re·angmona, dani murang imachi, riming oe, kero mosa, namengaba natenga, namengama natenga. Ai, sku niang, sku sa·dikang plade, meeting ka·an. Mosa, Miss angko ondakpile kal·enga ia mande saksa. Angna ka·sachakbo, madamji. Bah. Mai takisa nang·ko kal·engjokade, nika nikchenga nang·ko kal·ako ang. Kero Marak, oe, mosa nang·chiba. O, mosa namengaba, rimeng nara natenga. An·seng TV niatgen ripengrang aro dakchake jajrengna nangjane natenga. Amio Raksam, MG, Kero Marak, da·ode watjawa Soitan bima natenga. Ia Soitan bipachaba re·angbona sabarang mo, bang·a bang·ja. Re·angrim bichaba dakchake kusi ong·kan Soitan bipaba. Mosa Mix iano ong·ja mosa, aro, iano ong·ja aro nang·ni like on·ja natenga. Like on·ja. Kal·aiaba, sakode kal·jaming. Dal·e ra·na nangja. Iba madamji, ate mosa. Next. Kero Marak, Kero Marak, Soitan bipani dong·e rimeng. Soitanra namamare natenga. Sawat Vlogs mosa Mix ango, nang·o anga kema bi·aba natenga. Prodit M Rong, love, love. Niksrang Marak, namtokenga kunba ripengrang guys natenga. Namama namtokje namtokenga konde mo. Mosa is good night. Madamji like nate dede mitela good night nakode. Maisa ong·jokoi manderangan. Kero Marak emoji. Soitan bipa mitela. Daka 29 ong·enga, yo, warata. Cheris mosa Mix sakgni member watajokne Cheris ikon rarako natenga. Mosa Mix good night ripengrang natenga. Nilin Rong emoji natenga. Sangma Vlog Channel 22 like natenga. Dede mitela. Rimreng watch hour complete ong·jokode, nanagri ong·na jokba ia nate. Hoemang, Prodit M Rong mi cha·chengkuna angade madam am cha·bodamo. Cha·bo. Niksrang. 1K-ko da·o sak 36 nangiachim, namnikgipade niatrimbo guys, angade sakgittam, Gittimna bate dakchakna man·jajokne ine natia. 1K-na bidao bikona bang·a nangjengana mo. Hai saba sabarang dakchakatbo. Bolong Official, hello, natenga, na·song, imagine natenga, Mosa Mix. Amde Chinese TV mitela, brother, like natea, Rakma, Man Mrong, anga mi cha·sengkuna an·tango. Eba palgera bi, de, de, de. Wilson Agutok Official. Ha, hello, ripengrang, namtokengama natenga, sa vlogs-ni dongenga, Sangma vlog channel emoji, Cherry Samosa Mix, amde, nang·koba mitela, natenga. Amring, hello, Boldak nate. Chakrak Peace TV, hi sis, love like natenga, riksrang. Angaba goljoba guys natenga, goljobana biaba dakchakatbo mo. Goljoba gilangkan. Ia angni dakchakataibada. Anga an·sengania chokne Kero Marak natenga, soitan bihone chokma. Riksre Marak emoji, Sangma vlog emoji, hami Sangma. Angade man·dikenga ne chamede man·dike donangaibo mo. Donangaibada man·dikode. Wiratenga de. Like, oh, comment ka·atbo. Dakchakbo aro sako sako dakchakna sike dakchakatbo. Kero Marak amde, ong·genba, Singa TV, next love plus natenga. 33 minute ong·angaha. Sangma vlogs-ni, oh, natenga, hai dakchakrimbo. Sungke, da·rode dakchakna ra·tokengama. Ia, Ranggira. Udina burakba i·bakjokon. Bame bajoma. Udina burakbara. Chibasa woman, hello, madam ji, attamnam nate, attamnam, nang·naba. Bijak cha·jok madam nate, gomdas ong·aia. Umi sama, kam ong·ja, dakchakgiparang, da·sio sakbonga, tang·dua, tang·ona, down, down, sakbonga, tu sala kam ong·ja, indakaiaba. Jajrengnabe, amalo na·ba 1K gapjoko an·tangtang tang·doaigen, mainasa jajrengnara. An·tangtangban diakakon chakbajuk. Da·alba tang·ona, da·alba tang·ona. Jakrik Miss TV, hai ripengrang. Angchima namnikode re·babo, angaba da·on nesi ge·sachi netgenba, comment ka·e donbaibo, 7 PM-o on niksogen atenga. Mosa Mix, bye bye ne, madam ji. Love natengjok aiao. Ka·pakajok de. Marak Official GB, hai angaba, hai angade da·osa eba natenga. De, rimchaksoa nokode. An·senga da·alde dakchaka bang·jok. Angade knalsa dakchaka nokne natenga. Jagrik Mix TV emoji, miksong emoji. Bagan bang·gipani bi·sa emoji. Jongtenang. Hello, like 100 baksa re·bajok natenga, dede mitela. Kero Sultan. An·senga TV comment check ka·bone natenga, rimring no comments natenga aiao. Omi Sangma angade basakon ong·genchim. Same anga galchipe donaba, natenga. Mainasa galchipjok na·a. Benita Borobari, like baksa re·bajok silgipa, aiao. Mosa Mix bye bye natenga. Ia Mosa Mix emoji bang·e on·jok. Baita ge·bonga on·jok. Jagrik Mix TV. Mi cha·jokma? Ada hoe cha·jokba. Kero Marak AC ge·sachi natengane natenga. Sangma Vlog on natenga. Jongtenang mi cha·jokma, abi na·ara hoe cha·jok. The Garo Boys attamnam natenga, Mosa Mix. Poraina am·engahane, madamji, angade nate porebo. Bi man·kin 62 like nate, aiao, bilongjokde 62 like nate. Omi Sangma, nokchi re·kunane, dikdiksana, silent nate, ande dong aiaba. Benita Borobari, hai angni gitalrang dongode, re·babo bera nate, bi man·kin, nang·ni burade, bao, maina mesokja. O, bura re·bakujane. Amune nikaigen mo. Angni burakoba. Bi man·kin. Nikaigen jajrengnabe. Da·ode bia rongramoha. Bi man·kin haha dakatenga. Ka·dingja bibe. Amuni nikaigenba, mainasa jajreng na·songara mo, rimring. Ia saksa donga rimring. Ari ia donga, homeo donga. Rimring Vlogs, da·on mi ong·ana natenga. Maia. O. Oi ba. Comment ka·boda, mainasa ka·chengjok. Bi man·kin link on·atenga, saba bi man·kin siangbo. Rimring me·a, donu ong·ana ine sachim inema. Donu ong·ana ine sachim. Donuja. Nokong ong·ode nikaigen mo. Nokong ong·janigimin nikjaro. Bi man·kin bijis ka·bo ripengrang natenga. Oi, ganggu dal·ade. Jong te·na Benita Borbarikode anga jakkaljajokchim, Benita Borbarikode dakchaknabejok, mix channel te·nangkosa niatbone ripengrang. Benita Borbari. Mane Benita Borbari ingipakoba maibachim? Ma Benita Borbari ingipa nang·ni chamema? Jong te·na. Da Garo Boys emoji. Garo Boys, hi gitalrang dongode angchiba re·baboda natenga. Abi Rupa Chisim, hi, hello, Abi, like baksa re·bajokne natenga. Like baksa dakchakjokne natenga. Nang·ni dada ching·kal baksa de, Abi Rupa. Bi man·kni emoji. Abi, name dongama? Oh, dongaba. Name donganba. Jong te·na ong·ja, chame, angni esisa. Uade nate, o, dana. Uakone tik dongja. Namneng, Mahari Rupa Chisim maina video nijaengane, nijaengare natenga. Neten saljaenga ia phone-de. Mandean dongjaengjok da·nangmo. Arat tahal ipo mande dongjade. Jong te·nang nidonge da·nang. Anga skong pana jode support ka·deba paenga. Jong te·nangba Rupa. Ime angni nang·ode mijalo mande siaro natenga. Dada Jin bene, hello Anu, silpetgipa. He dada rimchaksoa nang·koba, mitela. Niksrang donge, jong niksrang. Rimring phone number on·atbora natenga. Ba Abi Rupaniko ma. Abi Rupaniko bi·ongakone. Abi Rupa angni sari siaro natenga. Bini sari siana. Abi Rupani. Dada mai bi·chak sa·bajok. Abi Rupa jong te·nang. Angni live-oba mande dongja abi, has nang·ni live-ode mande dongore. Dada maibade bimingkode, buningkode nikujaming angade napea. Dongja noko dada bedemo rongramaha. Rimring oe natenga niksrang, niksrang ka·dingate me·asangma angade knajade name natenga. Ayao, knagijakbako. Jong te·nang. Rupa Chisim, love you natenga. Rupa Rimring, sani number-ko natenga. Rupa Birpa mix, mix saha dakatenga. Tin, dada, Tin Benason, anga mi cha·kuenga ano, o, cha·enga. Mai bi·chak songare, dada bi·chak tokalama. Masak bai babda. Chingni nokona bambuni babne. Da·ode chade do·o dongja. Do·o jalkukan aganatket. Do·o mija mangmang marana siming dongjajok. Arako, Rimring nang·ni number-ko on·jaode angni number-ko ra·rikbo anga on·atna. Aiya. Rasong marak emoji dong tenang. Ripa angko niatjokma na·ara natenga. Abi ripa na·ara niatjokmana. Ada chin ya. Me·a, ua nokko song·ode bijakde toja ai toba. Me·a cha·na sikpangjokma ba. Indobani ripa jisim am natenga. Wai, wai, ong·jaengjokne. Abi ripa, rimreng. Na·songkone. Kero marak angni number-koba ra·bo soitan bine. Soitan bipangna angni number-ko ra·jamaija. Rimreng ripa chisim iane. 87877711 893. Abi ripa nang·kode mikchana ropengjok sigipangan. Na·de kam ong·jajok. Abi ripa na·ade kam ong·jaengjok. Rimreng, ya, delete ka·engjok. Number delete ka·engjok. Soitan bipang natenga emoji. Rimreng bu·e on·a bene na·a natenga. Bu·e on·jamaija, maiko bu·e on·omo. Angko gale gale chingtena angade video taina man·jaenga ayok natenga maigisa. Muaba kam ka·ongma boninga. Ia cha ramo natenga. Bani ua chasningio NEHU campus-o ia konde hajira. Kero marak ni dongenga. Kero marak soitan bipang mitela. Comment-ba ka·ba ka·jade na·song aia. Jongtenang emoji dada maiko. O, nambrang jokbaia, boning alamala kam dongbrang akon bacha bani man·ani komiaba. Chigittamhan man·enga ajak. Ia bacha ia chuge. Rimreng mahari ong·anasa, on·atengachimba ia ripa chisimnara tis jrip, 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 jrip sajok, jrip sakon ia natenga. Abi ripa katjuk. I number on·atana. Anga bijak song·na am·enga, comment ka·naba mandikane, nate adede ong·aigenchame. Rimreng katcholaiakon natenga, haida. Katchol bibiang jokonde. Arata. Net man·a man·jaba. Ya. Dikla maiblaya. Rimring maiko ka·tom da·ode anga gital sokbaode phone number on·e on·e katna nangangetgen sala natenga. Ong·egen aha joketemo. Dongtenang angade mikcha ka·sanio. An·tangkon chonnikanasa YT kulia nika. Biaba angkon chonnikgipa me·chikni adagipa, abigiparang nigen changsaode angni videoko natenga. Jongtenangba. Me·chikna pagla rakre sina morong chokon. Nama nama hagatan. Kangkua dake nikangjok. Kerol Marak emoji. Tus, mikchana. Kenakon kamnai sala, nate. Thik dongja nang·na bai, nikin kini katong ina na. D M B M D, D B, D B M Mix TV ba lipot ingjok. Jongtenang. Chonnika ong·oba agejok abi. Angkode aiao okam mesa. Chonnika abi angko nate ai. Chonnikba chonnikchina maina naba. Ga·sugiparangko, poreske donggiparangko ra·atengkanamo. Nang·na bate batgiparangko ra·atengkana. SP camera ka·atna jokade, dakam jawajok. Abisa channel, hi. Dongenga natenga. Kerol Marak lap lap. Rimring. Jikon sakdok donga mare natenga. Kerol Marak dakle ka·de. Ja·a sa·dikengade. Ja·a sa·dik jokode dongdikrangade. Ia ja·a braogipa chimitgipa nikoade maiba haro. Basak basakgipa sana gong·ade. An·tangtangan namgen, an·tangtangan sa·diken. Bi man·kin maina ka·dingengade. Jup dongbo ka·dingna be, knadika. Video tarijokchim anga. Watkuja angko chonnigipani gimin. Member 500 ong·joko watgen anga. O de, de dong·aigenba jong ten·ang. Jong ten·anga nang·ong basakba golpatgen. Ia Mister Dariachi nang·ni number donganaba? Bia connect ka·e on·enkan. Jode. Golpatgenba nang·ong basak golpuna skonga. Kunangade. Hai sile da·oba bida singbuda da·on matchoki nokba. Remreng. Hera Marakni donga. Dokan iang bai·bajok. Ma·ko ra·na ianga. Maiko ra·na ianga. Nang·ni number dongaba? Angni number dongaba ho·e natenga. Golpunane jong maskoba an·ching. Tangrong jede. Namaiba jili pon genia. Ai bijong smrakaya konde golpunaba. Tangba golpuna ska mijaode riki gala. Sta, o da changsa changni riki galana pangna nade riki galjaoba. Ayo, da·dingo. Ches, Kero. Soitan bipa beba mai no emoji rara, emoji rara. Bi man·kon. Emoji. Omi Sangmaba bijak so·aba man·kujakon. Ayo, anga biko naita tik-tak naba rakaibeba. Katkunabe, katkunabe naba. Doka cha·gen naba, bi man·kon. Dada abachi, dada gisni gam hai. Oh, natenga. Abisa channel hai. Oh, ia Remreng Vlog channel-ko niatahane natenga. Abisa channel Remreng Vlog channel-ko nijokna bi man·kengemi kena angade natenga. Remreng buri ka·changjok aujana natenga. Tes anga saba nang burira. Mai kuching taliramang. Sipang dongbako dal·e ra·nang ja chili chelao dongbakosa dal·e ra·bo. Anga na·songko riki galani somai ong·baihaba, sengaibo sal somaiko mo. Ranggira kotcholi bajare, ranggira bode silango natpang sila. Mia samba bini ba nanga sila on·achok, baita ba takanta, takanta de. Selo Nora mix. Angchaba re·barim natenga jong te·nang. Indiba anga da·ode dukko. Isol me·rikchakengjok Nokgipani ka·sachi angni duk. O man·kaljok da·ode abi natenga. O namkaljok natenga. O. Mi namaigenba maina. Jajrengnabe. Namreng. Me. Ken kan. Ken krangko. Tiga. Da voice ni dongia kira mara gemesa. Ki·sijok bajurang am. Namjok. An ki·sia. Jong te·nang basako re·anggen angaba. Abi na·simchine am re·ba bida. Re·ba bida. Rona re·babo. Meng abi, abi channel mitela. Nang·ko gualjok bro. Ui, au nang·guba member man·jok aro da·o. Omi Sangma. Yes, juno, katino, maya. Ba, nakpresa sing·a dakade. Sing·a dakbona. Jong te·nang mai bijak sa·jok abinara gominda song·a akaru. Akaru, akaru. Gominda angki cha·na sikenga mo. Gominda angki cha·na namnikade. Katnabe, Homi Sangma, angni chame, Homi Sangma katnabe. Da·osa song·enga io, nate maiko song·enga, dadaba dongama. O gija donggen mare, nang·gita so·chip. Namjok na·an so·chip. Chingade saul na·tok songa, saul na·tok songa. Bio tuaba saul. Simil, simil. Saul na·tok aro da·o ta·ma man·bai, ta·ma na·tok. Da·sua, ta·a na·tok. Kerol Marak, angade matchu ki·sang aro wak nachil kapa. Oh, namjok Homiso. Nang dadade mai baji re·anga, anga ma·sijade ate. Oh, dal·e dada ming·jama na·a. Ta·ma mesakarangko rite. Mesak paja. Do·o fry, bapre ba, angnaba cha·e. Milengkan. Abir ara paisa, ya? Paisa man·engjokma. Oi, te chilera. Moita song·ijam exam man·ama. Dollarrangna rikna nangkugen aro. Salmonko chawari ra·gipa mangmangna. Salmonko. Ja·rigen mai dal·a katta. Ra·rigen, Salmonko ra·rigen, jiko ra·rigen. Kerorak namjokba, mijalode 2050 ong·ahaba, te·nang bera natenga. 50,000 ong·ahaba. Man·jokba ni he, man·jokba mijalo 50,000. Oi, Kero, soitan bipa. Aniki bu·na nangjane manderangna tol·e sakki on·abe. Waiting Sangmagipa da·oha niktaijok da·nang. Re·bajok angaba, nate donat mihajok chidong henang. Oh, da·nang. Oh. Manade wak ra·e arbone abin aba. Ongbuno algenba. Lachi Marak. Nambejok abilai sa full support. Aba gital re·bajok namnikode dak chaketpode ami nate rimring. Buri ka·changjok aujana tus donbojok re nate. Handik man·ke. Hai atamna madam namnikode dak chaketpode repeng. Damo, damo, nan riki galna sipangjok. Kerol Marak, oe, angnaba wak bi·sa ra·atahaba, te·nang, te. Soitan bipa. Te, katrim bujok dal·e sala. Sail Official, katrim, katrim. Jong te·nangba katbujok, rimring kotcholba katbujok, Kerol soitan bipaba katbujok dal·e. Katrim bujok. Mikkaba gam·bai. Hari, dal·e mikka gam·baengade. Katrim bujok komi da·siode apsan angni room-o dongachim. Deba anga ong·katna nangana ong·katanga nate. Wilting Sangma, emoji. Oi, Wilting Sangma, like ka·kuja. Dada, like ka·bo. Mi cha·jokma, nono gimesa Rani hoe cha·jok dada. Gam gong·gipa dada. Jongtenang game over. Rimring kotchol. Katbojo kotchol salara da·ode. Somoi ong·jokba ade donkuaigin dakode. Kotchol katbojok, soitan kerol katbojok. Ayo, rikalaia, abide. Oe, somoi ong·jokode maina na·songko aro dilaignok. Rikki galani kamon ong·aignokba. Katrimjok. Like on·e katrimjok salara. Bi man·kinba katbojok, game over-oni ane ong·ja rikki galoba katjade na·songa. Hello. Dilachi marak sap ka·e donbajokne comment check. Yo, naba sailoba katbojok. Omio katja maija. Katbojok, katbojok, katbojok. Nidik tokengjok na·songko. Kerol kotchol katjokma, rimring kotchol katjokma. Atchugipa baibabo, ambigipa baibabo, katna nangaignok da·on. Hai, attamna like, madam dede mitela. Rimring nang, me·a, nang·chawari silman dongjama nate. Uis, da·orode sone dongja. Angni rikki rikki galo manderang bang·e bang·e bagen sala. Hai, ripengrang dakchak rikna angkoba nadi bede jayo. Anga da·o, ya. Mai, unlike ka·e katgen. Ka·na be da·nang chame. Umia sangma angni chame saba da·ra. Oh, chibi mix TV ba hai sis like ta dia. Angni rikki gale galo girang katgiparang. Mi cha·jokma mai bijak cha·jok madam. Atchugipa. Ambigipa ga·na ayo da·nang. Da·osa na·song. Gimikkon rimchaksoa, bi man·kin gaming sap baksa comment check natenga. Hech. Building sam. Ayo, mikka gam·baengade. Angaba katpagnok ne natenga. Ui, katpabojok ne an·deba. Uf, rikki galo manderangba bang·ba rikkaria. Wai, dadade taningkon misok. Taning tik ong·jengjokkon ong·gen angni nonode nimo. Taningde tik ong·aba, dada. Silinora mix, singbone bajura angko dakchakgiparang natenga. Atchugipa chingode mikka waenga natenga rimring. Kotchol na·a katja anga. Ya, ya. Ko·sin nisa augen natenga. Sailo maina nidika natenga. Bano nisa nogipa na·ra nate. Ayo. Hai rimring cha sing·et. GMSTB mai dakenga natenga. Roenga. Homi sangma hai angaba da·osa like baksa ne chame dede ame mitela. Aya. Oi, mitela, mitela. Selo Chengmi Mix TV sap baksa comment check natenga. Au, Chengmi Mix TV, noko ka·chokna name honba se narasi soe name ba. Bajar bus, malgari, malgari re·bajok. Atchugipa donchenggnok ong·ode nan rikalenga jokna natenga. Bajar bus malgari hai natenga. Bajar bus na·an malgari. Na·a malgari dana. Hello, waiting, Sangma Mix TV sub baksa comment check, ayo. De, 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 atchugipa hai attamnam bajar bus namuama natenga. Umi Sangma tus donbojok natenga. Babai donkujawa. Abi rupa da·o katai. Rimring ropspa gaibajok. Abi rupa. Rimring ropachim biko. Number on·iming. Kachuk da·o ima jok. Angade sia je manderang call ka·aha, mia. Man·jajokode. Bringo, bringro, bringro. Majaba gimesa oktomsu natenga. O, malgari na ka·sinabe misi di, aigo debini. Hello, lip malikkoba sub ka·e dakchake donbajok natenga, abi rupa. Maguba bajarni bus haro natenga. Misi di, namnikode angchiba re·barim natenga. Re·barim gitarang, re·barimboda angchiba namnikode, waiting Sangma. Di waigen, Sailo Bisa TV natenga. Ripra, rimring call ka·jaha natenga. Bajar bus atchugipa, ambigipa, attamnam, matcha chika sagi natenga. Kalaidi, hai angchi dakchakbone. Dilchi Marak TV comment check off nate, comment check off ka·a nate, comment check off. Abi rupa bajar bus gari hai natenga. Da·oba tai. Delong Raja Sangma mi cha·aha ma na·o na·songara natenga. Miss Edith emoji, hello. Miss Edith, sub baksa comment check nate bajar bus rupa chisim hai, mikchak nok. Mikchak nokna, abi rupa. Da·si rimring biko ropa mba. Justin Sangma TV, hai da·osa natenga. De rimchaksoa nangkoba. Mikka wajama lip malik natenga. Da·si wangaba. Atchugipa, ambigipa, angade wak bandar cha·jokba nara natenga. Ayo, toare bijak. Hello, dakchak riktokboda gisik nange, dakchak rimbo natenga. Is ari ya kore. Charging ka·ata nanggen tong mikka gai dakbajokode. Ani, maikoba charge ka·e. Misi telar ba jisim bajar bus. Sub ka·bojok. Niatbo nene bajar bus gimese oktongsu gam poraibo. Game poraibo. Knaja angade nate atchu ayo. Marga didi knaja ena. Gari salenggen bede atchugipa bajar bus. Matcha kol re·gipa ma, Phulbari re·gipa, Phulbari re·gipa bede, bajar bus-de mo. Bajar bus-de Phulbari re·gipa, Phulbari, Phulbari ingipona. Delong Raja, anga mi cha·chengkona. Chamene, re·bapilna. Ne madamji, ayau. De, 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 ong·aigen homi samhai donbojok be·jok. Jok mi cha·gen cha·najok. Oh, da·nang. De, cha·sibida. Oh, cha·na dong. Kabi Rupa. Me·aba skangjokma natenga. Skangjok natenga. Selo. Tasten Sangma TV sap baksa kamejek. Ni sabe selo bisa TV kamen. Chik re·angjok angaba natenga. Atchugipa, ambigipa, Phulbari re·gipa. Angade natenga. Oi, Phulbari re·gipa mo. Bide chingni songona re·bagen. Bajar maste. Namnikode gitarang. Re·baramboda angchiba namnikode natenga. Emoji wilting. Miss hai natenga. Dada cheng·kal re·baja nang·ni bura dal·e. Nang·ko da·sio rimring ropa na·a kataia. Rimring ropa chimba nang·ko da·sio. Nambar on·e maina kachuk, Kabi Rupa. Cha, na kinkun. Klandek man·kun anga mi cha·chengkona. Ripenga te bajar bas gimisa oktongsu mo natenga. Oktongsu dakpaja. Miss Edith Rupa chisimko tibing. Rupa aro sona namengama. Jeron Vlog sai angkoba dakchakatboda ripengrang. Angaba niatgen natenga. Jeron Vlog-koba sabarang dakchakat. Aya, oh, sorry, sorry. Ya. Badigi dakna chukoi. Isilara jara halukte. Is, jaksi angjok. Ayau, badigin. Mai dake nigi jaksi angjok. Sechal darang 41 like baksa re·bajok ayau. Aya, aya. Da·ode bera delete ka·man anga. Hide ka·manjokon. Chai, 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 chai. Badigi dake namanok. Man·jajokde iakora. Hai, katrimbojok donatgenok angaba. O, da·o 1 minute. Ayo, Cheran Vlog re·bachim da·nang. Chai, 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 chai. Ikora ka·pila man·a man·jamase. Ke gabil. Mai, Miss, good evening natenga, midi samo on natenga. Cheran Vlog, Cheran Vlog. Bisama. Hai sawa angni gitarang natenga, angko dakchakna nangjawane natenga, nangjawane. Sailo, James TV sak baksa comment check. Rupachi angkoba ka·sae dakchakrimbo on·tisa natenga. Da·alde re·bajok abi nang·ko nikna skiming natenga. O, o, dere. Sikbachi. Babai dakai gidok ne. Donat kenok. Ba malgari gimesok tongsuo, Riting Sangma. Bye bye, bye bye, bye bye. Hide dakode, unhide dakatalpilbo. Acha, nina. Nio, dengko nang·ba chanchipachijokse. Inide mesokjajokde. Mesokjaha inode. Thais, angade Rangirako indika jame dona. Dode robol saksan sala Rangira na. Thais, bye bye dakkuja. Ia Rangira re·baha. 42 da·o rike galnajokne natenga. Bajar was mesokmachi sap. Hai dakchakbojok. Mesangma bye bye, bye bye ong·kujane. Yang Lia. Chikenma. Jawa anma, hai jajok. Iako pin ka·bo, maina, iara maraka. Just adi pin ka·gipakode ma·sijokma remove ka·na nanga ma·sijade. Mesokma da·alde, su·guna sikenga, mijatam, seng·chipeming walgimik tusi dakeming, su·guna sikenga. Mesokmachi maina ka·ninga. Leave mali comment check for support ka·jok nang·koba indiba mo no comment. Doka cha·ene bisa. Ayo, iaba ga·suba re·bataijok, NCSM. Hello, host 44 like. Baksa da·osa re·baa, rutengjokma noe. Rangira, mi cha·jokma, leave malik. Cha·ong cha·jong, mai dakana biong nakna ja·mai bai bai singarako. Seng·sal dareng. Dona, amachimkon dona pilja, donpiljahama, sister, ia Rangira re·bajokba. Pilat ar marak, hi like baksa re·bajok baltingnam natenga. Ide, mesokmachi jakpa dokbatenga, mesokmachi Pilat comment check. Full support ka·jok nang·koba, indiba no comments natenga. YT Ning·srang, hi, angaba re·bajok. De. Soni haha dakade Rangira. Oi, Rangira, na comment ka·bone. Man·a, mesokmachi ha. Pilat, Pilat, Pilat. Marak, inoia. NCSM mitela, nang·ni emojina. Da·on donataigenokba, mang·e ong·jamo. Angni da·o. Ong·jaenjok donatna. Ia Ranggirade angni lip matchota matchotako niboa re bia. Doka cha·nok bisila. Udina Burakba YT neng·man neng·srang. Hai angkoba namnikode support ka·dimbora natenga Ranggira na·aba emoji-chi alduaba. Ue, angade jakchak ja·ese emoji-chiba alduan. Nang·gitade. Na·maia, do·da chingari donga ronggen. Are jakchak ja·eha. Mesokmachi maina donkunabe nora. Mani Ranggira 8 bajiona lip on·boda natenga. 8 bajiona da·o mai baji on·jokbai. Da·o. Angaba jakchak ja·engaba natenga. Mesokmachi game over. Mesokmachi, haha. NGSM, changsa YouTuber open, YouTube open ka·ton nang lipkosa nikjolaijok mate. Oh, da·nang, mitel andakode. Na lip on·na man·jawa, NGSM-a. Mesokma hai comment ka·atbora natenga. Oi, salana ga·bet chingbet dake bakba. Bimatkan. Bimatkan angni burako nina sikenga naro. Angni bura dai berapa Ranggira. Mesokmachi bimatkan comment check to support ka·jok. Nang·koba, indiba no comment. Ranggira on·genba, 9 bajio. Hai, da·siba nade on·ade. Ara pla mai pla nang·ni librona kale wek wek ara wek wek ara. Mesokmachi ga·de nikesa. Nikesa Malak TV. Namjok madam atia, Ranggira. Na·aba da·siba on·ade, haloba. Agan bikpuchi pila agan pangpilai de. YT neng·man neng·srang. Hai angkoba namnikode support ka·atrimbora ripengrang atia. Mesokmachi maina manderang ok sama comments ka·tokenga. Chiri sibataijok. NGSM. Anga on·jawaba. Na·songnan chance on·enga. Anga kali on·tokbo natenga. Sasin Sangma hai attam nam. Mani, aya. Mani Songlai baksa, dia mitela. R Chambugong, mai bijak. O Ranggirani, angaba da·sio nang·chi, iangade net namjai saba. Please comment check for support ka·jok. Nang·koba indiba no comments bala. Prodit, re·bataijok. Diki gala sambanga. Ni Ranggirani bana dontaijok salanga. Mesokmachi TV. Ka·dingna be, jong, ka·sua. Mikka wabangjok do·bachade. Mesokmachi ha dakate Ranggira, NGSM TV nang·ni lipchiba. Angni lipchiba, re·baboda intango nate, mesokmachi. Angade donchengnajokne, ripengrang, bye bye. Bukuna intango re·bataina. De, de, ong·a, yang, yang. Mesokmachi ha, chiris. Mesokmachi, Miss TV mitela, bang·e, bang·e. Prodit. Prodit. Sako rike galaming. Ia rimrengko a. Ia Maria Chambugong. Di ka·de. Machi. Hai, ripengrang ka·sajakode. Aya. NGSM na·songde. Channel dal·giparang, dal·gipa rarako, dal·gipa rara sajakonde, ripengrang mo natenga. Mesokmachi am, ong·aigen, bang·e, mitelbo chiris natenga. Jongtenang. La, indakpesan. Jongtenangba katchong. Miss Channel Tenang aya. Comment check full support ka·bajok nang·koba ineba, no comments ne. Niwai Chambukong mi. Hai Chambukong attamnam natenga, hai Chambukong nang·naba attamnam. Na·ba Chambukong, aba Chambukong. Chidis misik machim. Niaska jokne nang·koba natenga. Gangire, ayao, andalkujaba, dal·kujaba, chona dal·a dongjaba apsan ka·saiaba, ya. Jongtenang amde, ya. Jongtenang tol·e rikala angko. En sisim am ong·aigenba natenga. Tol·e rikala angko. Rikaljaba donaigenokba donmo. Am ong·aigenba Ranggira Mix TV natenga. Ranggirani live-o tango ronamo an·chingde. Ka·broke galbana. Buaria 1K chi·sa. 11K atgimin en chisim an·tang dal·e chingko buaria. Bini channel-sa re·angni ama. O Ranggira oe, ja·man chakjokba natenga. Mister Daria wate donenga. 37 minute ong·aiaha, on·ia ome, on·ai donggen, dongen. En chisim bu·jare Ranggira Mix TV natenga. O YT Mix Channel Tenang ia chide. Anga nang·ko namnikode angkoba niatba natenga. Ranggira angni channel chonana bu·e galjok. Ia chisim. En chisim mikka jimengama hosnane. Am, jimade jimja, alamala waraprapa. Bodi N Chisim TV nang·chi re·angaha ne natenga. Channel chongipa 1000K ong·gipaha comment nisobone natenga. On·kubo, ang charge ka·enga natenga. Ara tengjok angaba. Angya video-ba ga·sua, ga·suade N Chisim monetize ong·mangiminsa natenga. Oeba. Support ka·na ebenga da·nang. Mijaba ang, mijaba support ka·ba bedangna. Indiba mija bini video-ko nianga. Transformer nosto ong·na bera support ka·na man·jaengana ro, video-rang tarina man·jaengana. Current dongjaema. N Chisim sakantinan all the best na·simangni YouTube channel-ko chalaianio chu·sokgipa ong·china natenga. Chingchalarang, ya. YT Neng·srang S Sangma nang·chi re·angjokba video ge·bonga short nidam matjokne comment check ka·e nibora, nibora ne natenga. Ranggiri o da·nang natenga. Hai, da·o sawa sal like on·at. N Chisim bu·e galjokba ia Ranggira Mix TV natenga. Oh, machi. Oh, iako poririkmo. Ranggira sawa katoba angade kaja gali. Jawa, oh, jawa katoba angade kaja gale natenga. Mildomkode natenga. Seng·chal darangni cha·jokma, lip malik natenga. Ui, cha·jokba. Cheris jokba taiaha. Love plus on·atenga Cheris. Cheris watesa angade donenga. Oh, Ranggira love plus. Cheris love on·atenga. Ranggira mitela. Hai, katrim bujok, donatgnok. Ade riki galman changjok da de. Katrim bujok, tarak tarak. Donatgnok, katrim bujok, katrim bujok. De, bye bye dakbujok. N Chisim de ong·aigenba. Pronet N Mrong natenga Ranggira tus kaja. Kajadi dongan walgimikba. Nang·ni lip on·ani somoiba katnabe. Dakode. Katna ong·jode. Ayo. Rike galan an kracha, kracha. Ya, kracha aja. Nate rike galna kracha aja. Maina krachagnok nang·na mandean chiko dongja budong. Tik donga maia. Tik dongen rike galongkon na·songkoa. De, bye bye, dakrimbojok, katrimbojok. Da·sina ande rike gal·ahajokmo. Ia ranggirani i·banaha, dongpileha. Manderang katjok. W Marak katjok. Jong Tenang katjok. Aro sawa sawa katjok, sai Homi Sangma katjok. Aro sawa sawan kataming. Bang·kilen katjok. Angade katja. Dongaibo nakode. Bye bye dakatainok. Bye bye. Katgijagipade dongaibo.